Tamo bagwi bosta rok twi tongma lamo? Eko bagan khambai bwtharo ho. Mo bosta bai? Twi misi o? Narwk se manliya bole tong se hor bahai khamai khe. Oh. Kham tong kho. Mo bagan, jotono bagan ma. Oho. Jotono ses khe khambai ja. Thik to. Ya, thik to mo. Mo borok pal khai phai khe sukano. Belai uanama singsa khe khamkha moro. Mo belai hamliya. Belai selengma singsa samung kamo. Eko suja twi oroni hoite o suja twi bwthalai. Jotono khambai ja ses. Buphang bwlai bo naisik naidi tei kwrwikha. Emo bebak khamjaknai yango. Bebak, bebak kotorma khamjak. Oh. Jotono rubber tongo. Bwlai rok kwrwikha. Takhuk nini bagan bahai khe khamkha, mane buphuru hai bo somoi kham, abo kisa sagra gadi. Ani mo bagan khai iko, atwi 5ta rok baji khna, aphuru hok lung lung nuhurjak, hwnkhe yango phai naharnai basta bagan jotono kham thangbaikha. Hwnkhe buthana motoliya, iko yakrok kham thangbaikha, yakungrok kham thangbaikha, jethibo anoro 800 rok kaijak tongo. Bwswk bang, kaijak bwswk bang buphang? 800 rok wngano, hwnkhe khamjak prai, prai no kham thangbaikha. Paito twi kheno kham thangbaikha. Bwswk poriman? Bwswk? Jaga khai iko anoro 10 kani rok moto tongo ta. Hwnkhe tabuk norok oro to nukha, chwngbo nukphaikha, kwbangma bo lukurok bo tongo. Hwnkhe bwtwi khe norok omo hai khe kasui mankha? Iko bosta rok misiwi akhwnwi pal pal khaiwi jotono para ni borok wngkha khai khobor khailai akhwnwi bwthalaikha ta. Hwnkhe oro to je khamjak to ang nukha, hwnkhe omono karwi ang side o bai to kwbangma chini oro to bagan mang se nugo. Hwnkhe aborok khai samni kwlai nini mangde na bwswk, bahai khe kasui mankha tei baki rok? Iko chwngno jotono thangwi abo pal pal kheno bwthalaikha ta. Oro char panch jona ni khamkha. Bagan malik rok phai, khor malik rok phaibaikha. Hwnkhe mo tamo uansukmo khamthani bo hai rok uansukno. Mo borok rok sok na personal sutro da na bo tamo uansuk hor to haino nangya, he diba? Mo to kemno wngkha khaina moto ya, mo sabo soka abo to kemno dusarok khaina moto kwrwi. Sabo soklangkha abo khai chwng kunu sana. Tangwi hwnkhe tabuk to political election ni result wngmani yang ulo kwbangma resa resi chwng to nugwi tongo. Baksa mo hai khe sok rima rok, he diba? Abo hai rok nwng uansukma rok tongo, area o kunu party rok ni bisingtwi. Ati rok, ati rok. Abo hwnkhe jagani bumung khe sagra. Chini mo khai Phultoli, Poschim Champasora kalaio. Jagalungbari. Ani mung khai Ajit Debbarma. Do tam saklaina muchung nwng mo hai rok khamani nugwi chini Tiprasa tei lukurokno tam saklaina nwng? Tiprasa lukurokno to ang mo hai khe bolong berai berai bagan rok berai berai mo hai khe sokmani khai belai khe chaya. Mwtwi rok ta khai tu ang to khambwi bipot kwlai kha. Jahato abo hai ta khai tu chini Tiprasa ni atwi kami wngkha bagan rogo berai beraiwi abo rok hai belai chaya khlai ta. Iko ta kwrwi twtwi, kwrwi twtwi iko buini kam rok khaiwi wngkha khaiwi ajiwi kaijakmani kwrwi twtwi. Kono motwi iko taklai bo hok maya kho, tei kisa hoknai hin tongmani hok maliya iko bolong kham. Mono mono karwi tei to tong nini bagan? Kisa jaga tongo para gana o. Abo khe mo hai chikon de na Abo rai tongo. Rai tongo. Takhuk nini bo, nini bo khamjak. Ani bo khamjak. Nini bumung khe sagra. Ani mung khe Rikesh Debbarma. Kwrwi twtwi, kwrwi twtwi iko buini kam rok khaiwi wngkha khaiwi ajiwi kaijakmani kwrwi twtwi. Kono motwi iko taklai bo hok maya kho, tei kisa hoknai hin tongmani hok maliya iko bolong kham. Mono mono karwi tei to tong nini bagan? Kisa jaga tongo para gana o. Abo khe mo hai chikon de na Abo rai tongo. Rai tongo. Takhuk nini bo, nini bo khamjak. Ani bo khamjak. Nini bumung khe sagra. Ani mung khe Rikesh Debbarma. Nini kaibwswk buphang rok khamkha? Ani jaga khai wngkha oro prai 9.5 kani moton. Chara wngkha 800 moton. Thangkha ordek no thangkha. Ordek ni bising no khamkha ani khe to. Ordek bising khamkha, mo to onek no khamkha. Eko ang to saimaya, ang to onek nok bo chaljak ba. Ano yango kumui song sare khwnwi ano call khaikha, hwnkhe ang phaikha loge loge no. Phaiya khwnwi ani ayang side ni borok bo phaikha, jotono ano help khaikha. Uroni borok bo prai prani, o parani borok bo prai no help khaikha. Borok phaiya khwnwi help khai no. Bo jora hor nangmani nwng khobor manmani? Khobor mama khai ko, jetebo 5ta, 5:30 bisingo ang khobor manai khwnwi phaikha, atwita. Bo nwng tamo mansuk da bo mohai khe khama rok? Mohai khama to kemno to hor dima to nukya, nukya ba tam hwnkhe sondeho bo kwrwi, samno chwng mokol bai baithangno nukya ba samno chwng sondeho khaina ba. Jahate jara songnai rok bolong phano hor rikhana, jesa phano khaikhana, abo hai hor dinai rok jahate riya hwnkhe wngo. Tam hwnkhe karon wngkha, chwng chini borok mo bai se chwng choli lai tongo. Prai borok no chwng ror bai se chwng borsa wng tongo, asa borsa chini borok ni mo se chwng mo bai se joto kisu mai kolni chai tongjago chini borok. Gana gani rubber kaijak abo hai jaga rogo bolong sokma rok tongo. Tongo, tongo, tongo. Ayang ni hoite no phaio. Ayang bolong side ni hoite no phaio. Abo khe bahar. Abo hai khe hor bahar phaio. Atwita. Oro to nukha chwng tamo fire. Fire line, fire line khaijak no. Fire line khaijak no, khaijak phano abo hor to bahar no mano. Na, abo to hor bahar phai mano. Hor to jesuk hor khamkai to prai nobar simi no bahar phaio, prai jaga no apni no nugo. Tobe abo hai bolong rogo bolong tong phano hor diya khai belai khe chao. Nini bo mono na, mane Ni ani bagan mono. Bisi bwswk wngkha mo? Ani mo wngkha, eko prai 4 bosor, 4.5 bosor bagan wng tongo. Eko tei 2 bosor ba, tei 2 bosor hwnkhe to rai mano no hinman ta, atwita. Nwng tam saklainai tabuk mono je nini to kwbangma oro belai amo nugwi chajakliya mo belai selengma sijak wngkha. Hwnkhe tabuk mo hai je nini aswk khoti rok mani mono twi nwng tam saklainai? Ang mo hai twi saklaimani ani, ang abono thaichung bo sakha, jahate jara bolongo hor dinai rokno ta rithu, poroborti mo hai khe rogo ta wngthu, chini.